إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد. InsyaAllah pada malam ini kita akan teruskan pelajaran bahasa Arab. Kelas bahasa Arab kita khusus untuk muslimin lah, untuk lelaki lah. Untuk lelaki, oleh kerana ramai dari kalangan muslimat dan mereka minta supaya diasingkan lah, jadi kita asingkan dan itu yang terbaik lah. Jadi ada yang masuk lagi. Jadi insyaallah kita akan mulakan hari ini pelajaran yang kedua, ad-darsus tsani. Boleh ikut sama-sama baca? Boleh Baca. Pelajaran yang kedua, ad-darsus tsani. Baca sama-sama, ad-darsus tsani. Ad-darsus tsani ini tajuk besarnya adalah dzalika. Semua sekali sebut dzalika. Dzalika. Dzalika itu apa? Dzalika itu adalah isim isyarah lah. Isim isyarah, kata nama yang menunjukkan isyarat lil qarib, lil ba'id. Lil ba'id, untuk yang jauh. Kalau yang dekat, sebagaimana pelajaran sebelum ini, pelajaran 1, yaitu apa dia? Hadza. Hadza tu isyarat lil qarib, isyarat untuk yang dekat. Dzalika isyarat lil ba'id, isyarat untuk yang jauh lah. Jadi kita baca sama-sama sebelum kita satu orang baca, insyaallah. Gambar yang pertama ni, kalau yang ada buku boleh tengok buku masing-masing. Kalau ada yang tidak ada buku boleh tengok di skrin lah. Ma dzalika. Ma dzalika. Dzalika najmun. Dzalika najmun. Dzalika najmun. Ma dzalika, ma itu adalah istifham, pertanyaan, li ghairil aqil, untuk yang tidak berakal. Kalau man lil aqil, kalau pertanyaan man untuk yang berakal lah, untuk manusia. Seperti yang telah kita pelajari dalam pelajaran 1. Man kalau diterjemahkan siapa lah. Siapa. Ma pula kalau diterjemahkan apa. Apa. Jadi ma dzalika, apa itu? Dzalika najmun, itu bintang. Dzalika najmun, itu bintang. Kita pergi ke gambar yang di bawah yang seterusnya. Hadza masjidun. Wa dzalika baitun. Sekali lagi saya sambung terus dua-dua tu. Hadza masjidun wa dzalika baitun. Jadi hadza, ini masjid, dan itu wa, itu dan lah. Wa itu artinya dan. Wa dzalika, dan itu rumah. Hadza masjidun merujuk kepada gambar yang dekat tu. Dekat dengan perkataan tu lah. Wa dzalika, dan itu, so dia jauh sedikit dari perkataan tu, itu rumah. Seterusnya, hadza hisanun wa dzalika himarun. Hadza hisanun wa dzalika himarun, artinya ini kuda dan itu himar. Apa tu himar? Keldai. Keldai. Seterusnya di bawah. Adzalika kalbun
Oke, coba ikut. Azalika Oke. Adzalika kalbun, maksudnya itu adakah? Oke. Pertanyaan yang mana jawabannya antara dua, sama ada na'am ataupun la. Na'am artinya ya, la artinya tidak. Oke, jadi adzalika kalbun, adakah itu kalbun? Jawabannya la dzalika qittun. Oke, coba baca. Ya, sekali lagi. Sekali lagi. Adzalika kalbun la dzalika qittun. Oke, ada satu cara bacaan nih dalam bahasa Arab. Kita boleh baca adzalika kalbun, boleh baca gitu, atau adzalika kalbun. Jadi macam baca Quran lah. Nah, kalau baca adzalika kalbun itu macam baca Quran. Tapi kalau kita baca Arab boleh, tidak ada masalah, kita baca adzalika kalbun la dzalika qittun. Boleh kita baca begitu. Oke, sebab dia bukan Al-Quran. Kalau Quran memang tidak boleh kita panjangkan ka tu. Oke, kalau Quran tidak boleh sebab dia melibatkan panjang pendek, dan begitulah cara Al-Quran itu diturunkan. Ya, begitulah bacaan Al-Quran itu diturunkan. Untuk bahasa Arab tidak ada masalah. Kita boleh baca adzalika kalbun la dzalika qittun. Kita boleh baca gitu. Oke? Jadi artinya tahu sudah kan, adakah itu anjing? Tidak, itu kucing. Nah, qittun artinya kucing. Oke. Seterusnya gambar di bawah. Ma dzalika dzalika sarirun. Suara boleh jelaskah? Dengarkah? Jelas ha? Sebab ini pakai wifi saja nih. Wifi hotspot saja. Sebab internet masalah sekarang di rumah, tidak tahu kenapa. Oke, jadi kita pergi. Oke, artinya ma dzalika, apa itu? Dzalika sarirun, itu katil. Oke, kita pergi ke muka surat seterusnya. Muka surat di atas tadi muka surat 12, di bawah muka surat 13. Oke, man hadza wa man dzalika. Hadza mudarrisun wa dzalika imamun. Oke, bagus. Oke. Man adalah pertanyaan lil aqil, untuk yang berakal. Maksudnya merujuk kepada manusia lah. Jadi man tu siapa ini dan siapa itu. Maksudnya siapa ini yang dekat dan siapa itu yang jauh. Yang dekat tu merujuk kepada gambar yang sedang menulis di papan tulis itulah. Dan gambar yang jauh adalah yang sedang mengimamkan solat berjamaah. Jadi jawapannya hadza mudarrisun, ini guru atau cikgu, wa dzalika, dan itu imamun. Imam lah, oke, imam. Seterusnya di bawah. Nah, selepas ini saya akan minta bacalah seorang-seorang baca ya. Ma dzalika. Dzalika hajarun. Oke. Ma dzalika, apa itu? Dzalika hajarun. Apa arti hajarun? Batu. Batu. Nah, mana tahu ada yang tak paham gambar apa tuh. Mungkin dia ingat gambar kurma kah? Kan? Nah, jadi hajarun artinya batu. Nah, kita ingat saja hajarul aswad. Nah, hajarul aswad, batu hitam. Jadi hajar itu artinya batu. Oke? Dan yang terakhir sekali. Hadza sukkarun wa dzalika labanun.
Oke, hadza sukkarun, ini gula, dan itu susu. Wadzalika labanun, dan itu susu. Oke, sebelum kita pergi kepada tamrin, mari kita ulang semula. Baca seorang-seorang lah. Oke, tidak perlu baca semua, kita ganti-ganti lah. Oke, siapa mau baca? Nah, terus ya lah, terus saja. Oke, teruskan. Siapa nih? Zafran kah? Ya. Oke, Zafran baca madzalika yang di atas kali. Oke. Ma zalika. Zalika najmun. Oke, bagus. Apa itu? Apa arti? Itu bintang. Oke, bagus. Sudah ada arti dia. Seterusnya, siapa mau baca? Ayo, Ustaz. Haza masjidun wa zalika baitun. Oke, bagus. Siapa nih? Abu. Abu kah? Ya, Ustaz. Hah? Ya, ya. Nggak, sekejap. Ya, Ustaz. Oh. Siapa nama tuh? Abu As-Sauri, Ustaz. Abu? As-Sauri. Abu As-Sauri. Oh, Abu As-Sauri. Betul kah? Abu As-Sauri? Ya, Ustaz. Oke. Jadi Abu As-Sauri, saya ingat tadi Abu Bakar tadi. So ada kawan kita juga nama Abu Bakar. Abu As-Sauri. Kalau saya salah bagi tegur. Kalau saya salah nama tuh. Oke. Hada masjidun wa dzalika baitun. Boleh ulang sekali lagi kemudian bagi arti dia terus. Haza masjidun, ini masjid, wa dzalika baitun, dan itu rumah. Oke, bagus. Oke. Ini masjid dan itu rumah. Oke, seterusnya. Siapa mau baca? Gambar kuda dan keldai. Siapa lagi belum? Khairul kah? Khairul. Ada Khairul? Khairul kah? Khairil? Khairul. Ini Umar nih, Umar. Umar kah? Umar ya. Umar, oke, Umar. Dia mau try, Ustaz. Oke, boleh try. Coba. Baca. Hisanun. Boleh? Hadza hisanun. Ikut. Hadza hisanun. Teruskan. Wadzalika himarun. Wa zalika himarun. Artinya? Ini Ini kuda. Dan itu keldai. Dongki. Oke. Dia cakap dongki, Ustaz. Keldai. Apa? Dongki? Ya, dia cakap dongki. Oke, betul lah tuh. Bahasa Inggris kan? Oke, bagus. Seterusnya, siapa lagi mau baca? Boleh, siapa yang sudah baca pun boleh ulang lagi lah. Saya, Ustaz. Oke, Zafran lagi sekali. Oke. Nah, gambar kucing. Azalika kalbun. Oke. Azalika kalbun. La. Zalika kitun. Oke, artinya? Anjing. Tidak. Kucing. Oke, bagus. Oke. Seterusnya siapa lagi? Ini siapa yang bawa nih? Muhammad nih? Muhammad apa nama? Muhammad bagi canda. Udah jelas lah saya punya nih. Saya mau dengar sedikit. Udah berapa jelas siapa? Yang apa nama dia Muhammad nih di sini nih. Boleh coba baca? Bolehkah? Coba saja. Mazalika zalika sarirun. Oke, bagus. Apa itu? Apa arti dia? Oke, apa itu? Apa itu? Itu katil. Itu katil. Oke, bagus. Terusnya siapa lagi mau baca? Ini panjang sedikit lah. Ayo, Ustaz. Siapa lagi belum baca? Khairul tadi sudah baca kah Khairul? Belum, Ustaz, belum. Belum, boleh baca Khairul. Man hadza
Wa man dzalika Oke. hadza mudarrisun wa dzalika imamun. Oke, bagus. Artinya? Siapa ini dan siapa itu? Ini cigu dan itu imam. Oke, bagus. Oke. Seterusnya ada 2 lagi. Siapa mau baca? Saya Ustaz. Oke, Zafran lagi. Zafran kah? Ya. Oke, teruskan Ya. baca. Ma zalika Hmm. zalika hajarun. Apa itu? Oke. Itu batu. Oke, bagus. Dan yang terakhir sekali. Siapa lagi? Saya Ustaz. Oke, teruskan. Hadza sukarun. Wa Sukarun. dzalika Sukarun. Jangan panjang Sukarun. kad ya. Hadza sukarun wa dzalika laban. Oke, bagus. Artinya? Ini gula dan itu air. Susu. Labanun susu. Susu. Kalau bahasa Inggrisnya milk. Gitulah lebih kurang. Oke. Labanun artinya susu. Oke. Naltaqi ila tamarin. Mari kita pergi kepada tamrin. Tamrin artinya latihan lah. Oke, latihan. Iqra waktub. Baca dan tulislah. Baca dan tulislah. Maksudnya kita praktis membaca perkataan ataupun ayat tanpa baris lah. Kalau di ayat yang sebelum ni, di atas ni yang kita telah baca bersama-sama tadi, semuanya ada tanda baris, tapi yang di bawah ni tidak ada tanda baris dia. Okey. Tapi sama saja bacaannya seperti yang di atas itulah. Sebab dia melatih kita. Bahasa Arab ni memang asalnya tidak ada baris lah. Okey, tidak ada baris, tetapi untuk memudahkan bagi orang yang tidak belajar bahasa Arab, maka dia diletakkanlah barisnya untuk memudahkan membaca. Okey. Bagi orang yang tidak belajar bahasa Arab, kalau dia tahu cara membaca macam kita lah, belajar kita baca Quran, kita boleh baca Quran. Coba Al-Quran tu dihilangkan dia punya baris, mesti kita tidak dapat baca. Okey. Tapi bagi orang yang belajar bahasa Arab, insya-Allah dia akan boleh baca walaupun tidak ada baris lah. Okey. Tapi bukan bermakna kita belajar ni lepas ni kita terus pandai baca Quran walaupun tidak baris. Tidak. Quran tu dia tidak boleh, kita tidak boleh baca sesuka hati. Okay? So Al-Quran ni dia memang baca secara bertalaqi, dipelajari biasanya secara menghafal. Okay? Bagi orang dulu dia akan hafal terus. Kita ni mungkin kurang menghafal, jadi kita lebih banyak membaca lah. Sebab tu diletakkan baris untuk lebih memudahkan. Okay, Iqra waktub. Nombor 1. Siapa mau baca nombor 1? Cuba baca. Saya Ustaz. Okay, Zafran. Hadza sukarun. Jangan panjang ka. Sukarun. Hadza sukarun. Wa dzalika labanun. Okay, wa dzalika laban. Dan Okay, bagus. Okay, seterusnya nombor 2. Siapa mau baca nombor 2? Saya Ustaz. Okay, Abu. Okay. Man zalika. Zalika imamun. Okay, bagus. Siapa ini? Ini imam. Itu Itu imam. Sorry. Okay. Itu imam. Siapa? Itu imam. Okay, nombor 3 seterusnya. Khairul. Siapa ni? Umar namanya Ustaz Umar. Siapa tadi? Umar. Umar. Okay, Umar. dzalika kitun. Adzalika qittun. Dzalika kalbun. Okay, bagus. Adakah itu kucing? Adakah itu kucing? Tidak, itu anjing. Bapak sikit. Anda berapa dengar? Itu anjing. Okey. Dalika kalbun. Okey, seterusnya.
Yang terakhir nomor 4. Siapa lagi? Khairul lah. Saya Ustaz. Hah? Oke, baca teruskan. Ma hada. Haza hajarun. Oke, artinya? Apa ini? Ini batu. Oke, apa ini? Ini batu. Oke, alhamdulillah. Semua boleh baca dan tulis tuh masing-masing boleh tulislah masing-masing di buku latihan masing-masing lah. Kena praktis juga cara menulis bahasa Arab lah. Oke. Lagipun dengan kita menulis kita akan lebih mudah ataupun lebih cepat kita ingatlah. Oke, al-kalimatul jadidatu yaitu perkataan-perkataan yang baru. Oke, perkataan-perkataan yang baru nih maksudnya yang baru kita pelajari dalam pelajaran kedua ini. Yang mana sebelum ini pelajaran yang pertama yaitu kita kena hafal sudah. Ya, ini ada ini ada perkataan-perkataan baru yang digunakan dalam pelajaran 2 yaitu ada 4. Yang pertama imamun yang bermaksud imam, hajarun batu, sukkarun gula, labanun susu. Oke, jadi 4 perkataan ini kita kena hafal ya. Kita kena hafal. Oke, mari kita lihat di pelajaran yang ketiga. Seterusnya pelajaran yang ketiga, ad-darsut tsalitsu. Coba ikut sama-sama ad-darsut tsalitsu. Pelajaran ketiga. Oke, kita baca dulu sebelum saya terangkan. Baitun al-baitu. Oke, kitabun al-kitabu. Oke, bagus. Terusnya qalamun al-qalamu. Oke. Seterusnya jamalun al-jamalu. Oke. Baitun artinya rumah lah. Oke. Dalam bahasa Arab sekiranya tidak ada alif lam, tidak ada huruf alif lam di depan dia, maka itu dipanggil sebagai nakirah. Nakirah ini maksudnya umum. Oke, dia umum saja. Maksudnya rumah. Baitun artinya rumah. Rumah lah. Rumah mana? Rumah mana-mana saja. Oke, bila disebut al-baitu ada huruf alif lam di depannya, maksudnya rumah itu ataupun rumah tersebut. Oke. Fungsi dia kalau kita belajar bahasa Inggris seperti the lah. Oke, seperti the. Kalau the house. House. Kalau the house itulah al-baitu. House itu apa? Rumah kan? Ataupun home. Home rumah kan? House lah kita pakai house. House itu baitun. Kalau the house dia al-baitu. Kalau kita tahu bahasa Inggris begitulah lebih kurang dia punya penjelasan dia lah. Untuk bahasa Melayu memang ada kekurangan dalam bahasa Melayu. Kita tidak ada terjemahan yang tertentu untuk alif lam. Kita hanya terjemahkan tersebutlah ataupun itu, rumah itu. Tapi itu bukan isyarat, tapi dia merujuk kepada alif lam. Oke, merujuk kepada alif lam. Jadi bila sebut baitun rumah yang umum, tapi al-baitu rumah yang spesifik, rumah tertentu. Oke, kitabun buku, al-kitabu buku itu. Oke, qalamun pen, al-qalamu pen itu. Jamalun unta, al-jamalu unta itu. Oke, boleh boleh baca, coba seorang-seorang baca dulu. Saya Ustaz. Baitun al-bait. Baitun al-baitu. Baitun al-baitu. Oke. Seterusnya kitabun. Siapa mau baca? Ayo, Ustaz. Kitabun Oke. al-kitabu. Oke, bagus. Seterusnya qalamun. Ya, Ustaz. Oke, baca. Qalamun al-qalamu. Oke, bagus. Nah, yang terakhir jamalun. Nah, baca. Teruskan. Baca. Jamal.
Jamalun al-jamalu. Okey, bagus. Okey. Jadi arti dia tahu sudah kan? Sekarang kita pergi kepada gambar. Kita pergi kepada gambar yang di bawah. Gambar pen yang patah tu. Okey. Saya baca kemudian ikut sama-sama. Al-qalamu maksurun. Maksurun. Okey, al-qalamu maksudnya pen itu maksurun patah. Kalau ditanya ada alif lam kan? Maksudnya pen yang tertentu lah. Pen itu. Pen yang mana satu? Pen yang dalam gambar tu lah. Yang dalam gambar tu. Okey, yang di bawah seterusnya. Al-babu maftuhun. Coba ikut. Okey. Maksudnya pintu itu terbuka. Maftuhun artinya terbuka. Okey, daripada perkataan fataha. Fataha artinya terbukalah. Okey, maftuhun yang terbuka. So itulah al-Fatihah, artinya pembukaan. Fatihah. Okey, seterusnya yang ketiga. Al-waladu jalisun. Wal mudarrisu waqifun. Waqifun. Okey, saya ulang lagi, saya baca sekali terus semua. Al waladu jalisun wal mudarrisu waqifun. Al-waladu Okey, artinya al waladu anak lelaki itu jalisun duduk. Jalisun artinya duduk. Wal mudarrisu dan cikgu itu waqifun berdiri. Okey? Berdiri. Jalisun itu dia isim fa'il. Dia berasal daripada perkataan jalasa. Dia asalnya fi'il lah, asalnya kata kerja. Tapi telah diubah menjadi isim. Okey, sehingga menjadi perkataan jalisun. Okey, itu jadi isim sudah. Begitu juga waqifun asalnya perkataan waqafa. Waqafa itu berdiri. Dia isim lah. Dia fi'il tapi telah diubah menjadi isim waqifun. Jadi artinya anak lelaki itu duduk dan cikgu itu berdiri. Okey. Seorang-seorang baca sebelum kita pergi ke nombor 1 hingga 10. Daripada pen. Siapa mau baca? Terus bagi artilah. Saya Ustaz. Okey, silakan. Al-qalamu maksurun. Okey. Pen itu patah. Okey, bagus. Seterusnya. Siapa? Omar. Umar. Okey, Omar. Al-babu maftuhun. Pintu itu terbuka. Okey, bagus. Pintu itu terbuka. Okey, seterusnya siapa lagi? Ustaz. Ya, teruskan. Al-waladu jalisun wal mudarrisu waqifun. Okey, artinya? Anak lelaki itu duduk dan cikgu itu berdiri. Okey, bagus. Okey. Anak itu duduk dan cikgu itu berdiri. Okey, mari kita baca sama-sama nombor 1 hingga nombor 10. Al-kitabu jadidun wal qalamu qadimun. Okey. Al-kitabu buku itu jadidun. Jadidun apa? Baru. Wal qalamu dan pen itu qadimun lama. Okey. Dan pen itu lama. Kitab itu buku itu baru dan pen itu lama. Okey. Jadidun tu artinya barulah. Qadimun tu lawan bagi jadidun iaitu lama. New? Jadidun kalau Inggerisnya new,
Qadimun old, betul kah? Ataupun saya tidak pastilah, itulah kurang. Okey. Nombor 2, kita baca nombor 2. Al-himaru saghirun wal hisanu kabirun. Okey, baca. Okey, bagus. Al-himaru artinya, siapa masih ingat apa al-himar? Keldai itu. Keldai. Keldai itu saghirun, kecil, wal hisanu, dan kuda itu kabirun, besar. Kuda itu besar. Okey, nombor 3. Al-kursiyu maksurun. Okey, baca. Baca sama-sama. Nombor 3, al-kursiyu maksurun. Ya, Ridwan lah jadi. Hah? Sudah, itu sudah. Kenapa hilang, Ustaz? Ya, anda tahu. Mungkin saya punya line kali. Ndak kuat. Okey. Sudah baca tadi? Okay. Saya tidak dengar. Saya ingat saya seorang-seorang je tadi. Okey, sekali lagi lah. Al-kursiyu maksurun. Sekali lagi. Okey, kursi itu maksurun, patah lah. Okey, nombor 4. Al-mindilu wasikhun. Okey, al-mindilu artinya sapu tangan. Sapu tangan itu wasikhun, kotor. Okey, al-mindilu wasikhun. Sapu tangan itu kotor. Nombor 5. Al-ma'u baridun. Al-ma'u, air itu, baridun, sejuk. Air itu sejuk. Okey, nombor 6. Al-qamaru jamilun. Okey, bulan itu cantik. Nombor 7. Al-baitu qaribun wal masjidu ba'idun. Okey, rumah itu dekat, qaribun itu dekat, wal masjidu, dan masjid itu ba'idun, jauh lah. Ba'idun artinya jauh. Rumah itu dekat dan masjid itu jauh. Qaribun lawannya adalah ba'idun. Nombor 8. Al-hajaru thaqilun wal waraqu khafifun. Khafifun. Kalau yang di PDF tu dia macam tidak berapa jelas kan? Di PDF tu dia macam kabur sikit. Jadi kalau siapa yang ada buku mungkin dia jelas sikit lah. Atau yang print daripada PDF tu mungkin tidak jelas, boleh kasih terang lah. Khafifun artinya ringan. Thaqilun artinya berat. Jadi al-hajaru, batu itu berat. Dan waraku ni ada dua maksud. Al-waraku ni kertas. Kertas atau daun. Daun pun diterjemahkan sebagai al-waraku pun boleh diterjemahkan sebagai daun. Okey, jadi al-waraku khafifun, kertas itu ataupun daun itu ringan. Okey. Kertas itu ringan. Tapi biasanya warakun diterjemah kepada kertas lah. Okey, warakun ni helaian. Helaian maksudnya helai kertas tu. Jadi ringan. Okey. Nombor 9. Al-labanu harrun. Okey, cuba baca. Dia ada sabdu. Kalau dalam Quran ni, kalau begini ni dia biasa panjang ni. Dia jadi apa namanya? Saya pun lupa. Mat tamkin kah, begitulah lebih kurang. Okey. Tapi ini bukan Quran, kita baca harrun. Okey, harrun, bukan harrun. Jangan laju. Kita mesti kasih lama sikit. Harrun. Okey.
Al-labanu harun. Artinya susu itu panas. Oke, susu itu Yes. panas. Panas. Nah, yang mana lawan bagi harun adalah baridun. Harun panas, baridun sejuk lah. Oke, nomor 10. Al-qamisu nadhifun. Oke, baca. Oke, al-qamisu baju kemeja itu nadhifun bersih. Nadhifun bersih. Lawannya adalah wasikhun. Apa wasikhun? Kotor. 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 Oke. Nah, sekarang nih macam biasalah. Baca seorang-seorang. Nomor 1 sehingga nomor 10 sekali dengan terjemahannya. Siapa mau baca nomor 1? Ustaz. Oke, teruskan. Al-kitabu jadidun wal qalamu qadimun. Buku itu baru dan pen itu lama. Oke, bagus. Seterusnya. Siapa? Abu kah? Oke, Ustaz. Oke, baca. Al-imaru saghirun wal hisadu kabirun. Kabirun. Sorry. Terang, Ustaz. Kabirun. Bukan ko, ka. Kabirun. Kabirun. Keldai itu saghir kecil dan hisanun, al-hisanu, dan kuda itu besar. Kuda itu besar. Oke, bagus. Dan kuda itu besar. Ya. Oke, kuda itu besar. Nomor 3. Siapa mau baca? Ini senang jadi. Saya. Nah. Oke, terus. Senang nih. Siapa? Iya. Saya lah Ustaz. Oke, baca. Teruskan. Al-kursiyyu maksurun. Artinya? Kursi itu patah. Oke, bagus. Seterusnya nomor 4. Umar nomor 4. Nomor 4. Siapa-siapa aja? Teruskan baca. Umar. Oke. Al-mindilu Wasikhun. Wasifun. Artinya? apa maksudnya? Sapu tangan Sapu tangan itu kotor. Oke, bagus. Seterusnya nomor 5. Ya, nomor 5. Baridun. Oke. Al-ma'u baridun. Artinya? Air itu sejuk. Nyaman. Sejuk. Baridun sejuk. Air itu sejuk. Sejuk apa sejuk? Dingin. Air dingin kah? Betul lah. Dingin, sejuk. Oke, nomor 6. Saya Ustaz. Oke. Siapa duluan tadi? Al-qamaru jamilun. Oke. Bulan itu cantik. Oke, bagus. Seterusnya nomor 7. Saya Ustaz. Oke, baca. Al-baitu qaribun wal masjidu ba'idun. Oke. Rumah itu dekat dan masjid itu jauh. Oke, bagus. Nomor 8. Siapa mau baca? Saya Ustaz. Oke, baca. Al-hajaru safilun Oke. wal waraku khafifun. Oke, bagus. Seterusnya nomor 9. Ya, teruskan. Al-labanu harun. Harun. Susu itu panas. Ya, Harun. susu itu Susu itu panas. panas. Oke, bagus. Terusnya nomor 10. Yang terakhir.
Al-qamisu nakifun. Nadhifun. Nadhifun. Kemeja itu bersih. Ya, kemeja itu bersih. Oke, sebelum kita tutup, mari kita lihat tamarin. Oke. Kalau sebelum ini tamrin, tamrin itu artinya apa? Tamrin itu artinya Satu latihan. latihan ya, satu latihan. Kalau tamarin maksudnya ada banyak latihan. Oh, macam saya punya gambar nih dia stuck kali ya. Ya. Ya, dia tidak gerak sudah, mungkin tidak kuat internet. Tapi masing-masing ada buku kah? Ada Ustaz. Siapa Ada, yang Ustaz. tidak buku? Semua Ada, ada buku? Ada Ustaz. Semua ada. Oke, alhamdulillah. Kalau semua ada, boleh kita teruskan saja. Pergi kepada tamarin yang nomor 1 lah saja. Kita hari ini untuk nomor 1 dahulu. Iqra waktub ma'a dhabti awakhiril kalimati. Iqra, bacalah, waktub dan tulislah ma'a bersama dhabti, ketepatan. Maksudnya diikuti dengan bacaan yang betul lah. Awakhiril kalimat, akhir kalimat, akhir perkataan. Maksudnya baris tu mesti betul. Yang mana kalau tidak ada alif lam, dia dalam bentuk tanwin. Tapi kalau ada alif lam, dia tidak boleh tanwin. Oke, contoh masjidun, bila ada alif lam, al masjidu. Oke, siapa mau baca? Semua orang lah kena baca. Baca satu kali semua sampai habis. Tidak payah bagi erti. Oke, baca saja. Saya mau dengar bacaan saja. Siapa dulu? Pahamkah? Hah? Sebentar kau Ustaz. Baca saja. Mau baca ya? Ya, nomor 1 tuh. Contoh saya baca. Masjidun, al masjidu. Al ma'u, ma'un. Al baitu, babun. Qalamun, al qalamu. Al kalbu, kalbun. Qamisun, waladun. Al hajaru, al waladu. Himarun, al himaru. Al hisanu, hisanun. Boleh? Boleh tangkap? Boleh Ustaz. Senang kan? Okey, coba siapa mau mula dulu baca? Okey, Zafran. Masjidun Hmm. al-masjidu. Al-ma'u Okey. ma'un. Okey. Tadi bukan tanwin. Al-baitu babun. Qalamun al-qalamu. Okey, bagus. Al-kalbu kalbun. Okey. Waladun. Al-hajar al-waladu. Himarun al-himaru. Al-qanu. Okey, bagus. Mumtaz, mumtaz. Semua betul bacaannya. Okey, siapa mau baca lagi? Seterusnya. Bukan, maksudnya ulang balik, baca lagi. Abu, siapa nih? Omar kah? Omar. Atau Abu? Siapalah? Khairul kah? Siapa? Saya boleh? Ya, boleh. Halo Teruskan. Ustaz. Ya, baca. Masjidun al-masjidu al-ma'u ma'un al-baitu babun qalamun al-qalamu al-kalbu kalbun qamisun waladun al-hajaru al-waladu himarun al-himaru al-hisanu hisan. Okey, alhamdulillah, bagus, mumtaz. Laju lagi. Kalau boleh pelan-pelan lah. Pelan-pelan sedikit. Okey, seterusnya siapa lagi? Siapa Saya, mau Ustaz. baca? Ya, teruskan. Masjidun al-masjidu al-ma'u ma'un. Al-baitu babun. Okey. Qalamun al-qalamu. Al-kalbu kalbun. Qamisun waladun. Al-hajaru al-waladu. Himarun al-himaru. Al-hisanu
hisanun. Okey, bagus. Alhamdulillah. Si siapa ni? Ridwan ni kan? Sebab gambar tidak keluar bang. Mungkin internet saya tidak kuat. Jadi gambar tu tiada lah. Okey. Jadi saya ingat cukup dulu. Atau ada lagi yang mau coba? Siapa lagi mau coba? Coba lah Ustaz. Okey. Coba Ustaz. Teruskan. Masjidun al-masjidu. Okey. Al-ma'u ma'un. Al-baitu babun. Qalamun al-qalamu. Al-qalbu Al-kalbu. kalbun. Qamisu waladun. Al-hajaru. Betul Ustaz? Ya, teruskan. Al-hajaru al-waladu. Hamirun. Himarun. Himarun. Okey. Al-himaru. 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 Al-hisanu. Hisanun. Okey, bagus. Alhamdulillah. Okey, itulah tujuan kita perlu baca ni supaya kita dapat kenal pasti mana yang dibaca tanwin, mana yang tidak dibaca tanwin. Semua sudah kan? Ada lagi mau coba? Sudah. Muhammad belum Ustaz. Ada yang mau coba boleh? Oke, Ustaz, saya coba. Belum kita tutup. Ya. Masjidun, al-masjidu. Okey, bagus. Al-ma'u ma'un. Al-baitu babun. Qalamun. Al-qalamu al-kalbu. Al-kalbu. Kalbun. Qamisun. Waladun. Al-hajaru. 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 Al-waladu. Himarun. Al-himaru. Al-hisanu. Hisanun. Okey, bagus. Hisanun. Hisanun. Okey. Semua sudah kan? Sudah. Jadi Sudah Ustaz. ada lagi? Sudah Ustaz. Sudah Ustaz. Tiada sudah. Okey, kalau tidak ada sudah, jadi mudah-mudahan pelajaran kita untuk hari ini dapatlah sedikit sebanyak kita mungkin saya ingat mungkin sebahagian sebagai ulang kaji saja nih sebab mungkin sudah pernah belajar. Yang pentingnya kita kena hafal lah setiap perkataan tu serta artinya kita kena hafal lah. Okey, kalau boleh dalam buku tu mana-mana yang sudah ada arti itu dipadam. Padam, jangan lagi tulis sebab kita sudah hafal. Okey, supaya kita tidak bergantung dengan hafal arti yang kita tulis tu. Kalau yang sudah hafal lah, kalau belum bolehlah kita tulis dahulu sebagai sebagai nota kita. Okey, jadi mudah-mudahan ada manfaat untuk hari ini. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan. Pelajaran masih dalam pelajaran yang ketiga. Dan ada lagi dia punya latihan lah, latihan yang kedua, latihan ketiga, latihan keempat. Latihan keempat. Okey, kemudian ada lagi masuk lagi pelajaran masih dalam pelajaran 3 tapi ditambah lagi perkataan yang baru lah. Okey, jadi bolehlah balik rumah praktis, mau salin, mau tulis boleh tulis. Kalau mau hantar pun boleh, gambar saja, snap saja dengan antar personal dengan saya pun boleh. Nanti saya write pakai itu WhatsApp sajalah. Boleh juga tu kasih yang warna merah tu kan. Saya boleh tanda juga. Kalau tidak pun sebagai latihan lah, semua boleh masing-masing tulis saja sebagai latihan menulis. Jadi saya ingat itu saja untuk hari ini. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh.